Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ayyuhal muslimun. Hey ko onon yo julɓe tooliiɓe ka juulirde ɗoo, quartier Yataya ɗoo, gooto kala waɗa ka hakkille mum hutuba on ko fii muuɗum kañum. E kala ɓe hutuba on hewti e réseaux sociaux ji e téléphone ji e mémoire ji. Ayyuhal muslimun. Hey ko onon yo julɓe. Da'a diinukum al-hanifa ila al-iqrar bi mabadi al-islam wa ithbatiha wa ihya'iha min ajli al-hifaz ala salam. Fada'a al-islam ila al-iqrar bi tawhidi ma'budi haqqin wa huwa Allahu jalla jalaluhu liyatimma as-salam bayna al-khaliqi wa bayna ibadihi. Jiyaaɓe Alla tooliiɓe ka juulirde Yataya ɗoo, ɓaawo en yettii Alla, en seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko, en du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, en seeditike ko jiyaaɗo Alla, ko Nelaaɗo Alla. Anndee diina mooɗon Islaamu kaa, kaa ɗoo diina mon feewuka, ka ɓoylaaki, kaa diina mon ɓuttuka, ka maraa problème woo. Anndee kaa ɗoo diina hino noddi en, yo en qirrito fii fuɗɗugol oo ɗoo Islaam. Ko waɗi yo sabu yo oo ɗoo Islaamu fuɗɗu, yaani yo oo ɗoo Islaamu kereye, ko fii yo neɗɗo on jiyaaɗo on waawu rewude goonga kan, ko woni goonga kan ko Allah tabaaraka wa taala. Ko addi oo ɗoo Islaam ko fii haa neɗɗo julɗo on waawa rewude Allah tabaaraka wa taala, o waawa tabintinde ɓuttu e jokkere enɗan on hakkunde makko e tagoore nden. Ko fii haa o waawa rewude Allah tabaaraka wa taala taguɗo on, o waawa tabintinde ɓuttu e jokkere enɗan on hakkunde makko e tagoore nden, haray Islaamu noddii yo en qirro, ko ɗum ɗoo woni sabu argol Islaam. Islaam naa fii tun ɓay a juulii a janngii, a hoorii a ittii zakka, a jaɓataa tabintinde ɓuttu ka quartier mon, a jaɓataa tabintinde ɓuttu ka commune mon, a jaɓataa tabintinde ɓuttu on e leydi maa ndin e pays maa on. An hadafu maa fow ko no yeddondiriree, ɓay ko ɗon heɓataa, ɓay ko ɗon welataa. An hadafu maa fow ko no luutondiriree, fii yaa waawu laamaade, fii yaa waawu gañaade. Awa yo en anndu Islaamu on no jeyaa e ko addi mo, fii no Ibnu Aadama on waawa anndirde no o rewirta oo ɗoo Alla goongaajo, e fii no o waawata tabintinirde ɓuttu on hakkunde makko e tagoore nden. Hannde kadi ɓuttu on tabita hakkunde taguɗo on e tagaaɓe ɓen. Ɓuttu on tabita hakkunde tagaaɓe ɓen. Tabita hakkunde tagaaɓe ɓen, tabita hakkunde taguɗo on e tagaaɓe ɓen. Haray ko wano non oo ɗoo Islaam, kaa ɗoo diina meɗen kadi, wa da'a kadhalika bi birril walidayni wa silati rawabitil qaraba wa husnil jiwar wa hubbil bilad wa abna'iha wal inayat bi tarbiyatil awlad. Wa ta'ati wulatil umur fi ghayri ma'siyatillahi. Kullu dhalika min ajli al-hifaz ala salam bayna afradil muslimin. Ko wano non oo ɗoo Islaam noddiri en kadi, yamiriri en kadi ɗoftagol e neene e baaba, moƴƴagol e neene e baaba. Tiiɗina ɓoggol jokkere enɗan wongol, ɓoggol jogindirgol ngol hakkunde ɓiɗɗo on e mawɓe muuɗum ɓen. Ngol ɓoggol waawii non tabitirde woo honno? Nde mawɗo on ne'ata ɓiɓɓe muuɗum ɓen, anndina ɓe ko waɗetee e ko woɗetee. Ngol waawii tabutude woo, tuma nde ɓiɗɗo on kañum kadi mawni, ɗoftii neene mum e baaba mum, waɗani ɓe ko haanaa waɗaneede, fottini, danndi, itti, martini e maɓɓe ko haanaa fottineede, ittee, martee. Ko onsay ɓoggol humondiral ngal waawata tiiɗude hakkunde ɓiɗɗo on e mawɓe muuɗum ɓen. Wano non Islaam on no noddi kadi nde moƴƴondirten hakkunde e meɗen e kawtalɓe meɗen ɓen, e hakkunde meɗen e musiɓɓe meɗen ɓen, e ne'ugol ɓiɓɓe meɗen ɓen needi Islaam, e yiɗugol leydi ndin, e yiɗugol ɓiɓɓe leydi ndin. Hara wonaali añuɓe leydi ndin, no jeyaa e añugol leydi muuɗum ndin, siiñugol conventionji hakkunde mum e yimɓe étranger, yo ɓe ar ɓe ada ngaluuji leydi ndin fow muuɗum, ɓe naɓa accita ɓiɓɓe leydi ndin no udditi hunduko, no weelaa, no maapori kuuran e ndiyan e nden nokkuure ɗon, siiña convention hakkunde mum e jananɓe, yo ɓen ɗon kañum ar mooɓa ngalu ɓiɓɓe leydi ndin ko jogii ɗon kon naɓa ka muuɗum, ɓay ɓee ɓiɓɓe leydi ɓe Alla okki ngalu ndun, ɓay kamɓe ɓe hanndaa e muuɗum. Ɗun no jeyaa e añugol leydi ndin. Ɗun no jeyaa e añugol ɓiɓɓe leydi ndin. Ɓay Alla tabaaraka wa taala tewike pas, yo Gineyenjo on jeyi o bauxite, yo jeyi o diamant, yo jeyi o or, yo jeyi o carburant ko wi'aa no yaltiti, yo jeyi ɗii ɗoo canɗi njani, Awa kala laamiiɗo, awa kala almiiɗo, awa kala wonɗo responsabilité hun ko fanɗi woo, wota o jaɓu aɲande ɓe ko Allah tabaaraka wa taala yiɗani ɓe kon. Allah no waawnoo ƴettugol ɗun ɗoo fow hibboya France, hibboya Chine, hibboya Russe, hibboya Sénégal, kono o acci ɗon mo anndi fii Chine, mo anndi fii Chinois, o ƴetti, o yiɗani ɗun ɗon Guinée e Guinéen. Awa, hutuba on, diina Islaam kan no noddi en e yiɗugol leydi ndin, e yiɗugol ɓiɓɓe leydi ndin. Jooni non, yiɗugol ɓiɓɓe leydi ndin, si a waɗantaa ɓe ittaa ka jiiba maa ɗaɓɓaa effortji bete awa addanaa ɓe, awa no fuɗɗi bete accutugol ɓe e ko Allah moƴƴinani ɓe kon. Si tawii mi ɲawlataa ma, mi hebbinana ma butiki maaɗa on, awa yo mi tertodo ma e butiki hun maa kun deeburyoɗon. Wota mi lanco kun bete awa. Wota mi ataako kun bete awa. Wota mi fusu kun bete awa. Awa Islaam on yo en anndu, hino noddi en ɗun ɗoo fow e moƴƴugol gollondiral musiɓɓe julɓe hakkundeeji meɗen. Islaam on no noddi en e ɗoftagol hooreeɓe ɓen, si wi'aama hooreeɓe ɓen no fuɗɗi e membre de commissaire CENI on, 25 personnes on ka CENI, ila ka proclamegol résultatji, haa hewti président de la République, haa hewti almaami on ɗoo, haa hewti jongalle on e junngo ɓeynguure muuɗum nden. Ɓee ɗoo fow ko wulaatul umuur. Ɓee ɗoo fow ko gooto kala ko halfinaaɗo fiyakuuji nokku ka woni ɗon. Islaam no noddi en ɗoftagol ɓee ɗoo sarti. Maadaama ɓe yamiraali en ko Allah haɗi, maadaama ɓe haɗaali en ko Allah e Nelaaɗo on yamiri. Islaam no noddi en ɗoftagol ɓee ɗoo fow. Yo ɓiɗɗo on ɗofto baabaajo on, yo sonnaajo on ɗofto moodibbo on, yo almaaɗo on ɗofto almiiɗo on, yo almuudo on ɗofto karamokoojo on, yo jamaa carré on ɗofto chef secteur on e chef quartier on, yo jamaa commune on ɗofto maire commune on. Yo jamaa leydi ndin ɗofto président de la République on, maadaama goɗɗo e ɓee ɗoo yamiraali ko Allah haɗi, maadaama goɗɗo e ɓee ɗoo haɗaali ko Allah yamiri. Si ɗun aru waɗde, haray la sam'a wala ta'a, haray ɗoftaare wonataa ɗon, nana jaɓi wonataa ɗon, siiɗita kufune ɲallu hoore, siiɗita hoore ɲallu e daande. Kono haray ɗun alaa. Mais maadaama ɗun ɗon waɗaali, tawi tun ko yamiraa kon, fii tun woni welaali ma, maa fii tun woni no yeebi haqqeeji maa ɗin, maa fii tun hino jatti geɓe maaɗa ɗen, maadaama a wanaa ko Allah e Nelaaɗo on yamiri, maadaama naa haqqeeji diina ɗin woni ko tuusaa, ɗofto yamiraa, ɗi moƴƴi, yamirooje ɗen iwtiraa ɓaawo. Kama da'a al-Islam معاملة غير المسلمين في المجتمع الإسلامي وغيره. قال عز وجل: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. Wano diina Islaam kan yamiri fii reenugol ɓuttu ngun tabintina hakkundeeji meɗen, wano Islaam yamiriri non ɗoftagol neene e baaba, wano Islaam yamiriri non rewugol Allah tabaaraka wa taala hara sirkanaali mo, wano Islaam yamiriri non ɗoftagol hooreeɓe ɓen, ko wano non kadi Islaam yamiri moƴƴugol gollondiral hakkundeeji meɗen enen julɓe ɓen, hay si wonaa hakkundeeji meɗen enen julɓe ɓen ko raɓɓiɗi kon. Fil muslimin wa ghayri. Islaam no noddi moƴƴugol gollondiral hakkundeeji men. Si tawii onon ɗoo fow on moƴƴike e an, on moƴƴinii golle ɗen e an, on moƴƴinii golle ɗen e an, on moƴƴinii lan, on jonnitii lan haqqeeji an ɗin, ko mi boni ɲaa woo, ko mi boni ɲaa, ko kara haa mi immortoo mi wi'a mi dartoto. Kono, si muraaɗi ɗin senndiraama tato ngiwru gooto sariire, wi'aama ɗun ɗon yo deƴƴu, wallaahi ko kara han ɗun ɗon deƴƴirtee. Tato ngiwru gooto sariire, onon ɗoo tato, kafee ngiwru ndun, min tun addanee lan sariire nden ɗoo, ko kara han ɗun waawata ɓuttirde. Idan, haray ko nde gooto kala moƴƴinta gollodal ngal hakkunde makko e julɓe ɗiɗo makko ɓen, surtout o yilto o moƴƴina gollodal makko ngal haa hay hakkunde makko e heeferɓe ɓen. Hannde kadi on yi'ay hannde kadi hino ɓutta. Islaam hino noddi en ɗun. Islaam inni wo heeferɓe ɓen, hara ko ɓe heeferɓe, he? Si ɓe noddiima faade e ɓuttu e kisiyee e paix, jaɓan ɓe. Maadaama wonaa ko ŋappiti Alqur'aanaare nden e sunna maaɗa on. Si tawi non ɗun ɗoo duu ko heeferɓe itti e sikke, si tawi woni ko fii julɓe ɓen kañum. Kullu dhalika ihtiraman wa takriman lil insaniya li tahya hayatan sa'idatan wa mali'atan bissalami ala sathil ard. Anna qama aw safara fiha. Haray ɗum ɗoo fof ko addi Islam no korbo karbanno, yamira yo gooto kala jonnuto oɗa haqqe, oɗa on, yo wonɗo ley on ɗofto wonɗo hoore makko on, yo ɓiɗɗo on ɗofto mawɗo muɗum on, yo mawɗo on yurmin ɓeynguure mum nden, yo mawɗo on wakkilo dépense ɓeynguure mum nden. Ɗum ɗoo fof ko fii yo o neɗɗo hettu teddungal makko ngal. Naa fii yo Islam gañu fus, naa fii yo Allah gañu fus. Ɗum ɗoo fof ko fii no neɗɗo on wuurira e jam e ɓuttu e kisiyee ka quartier makko. Dey, fitina ko wi'etee kon tanaa memmintaake. Si weetii bimbi, a waawaali neldugol men menen ɗoo fof ka quartier, ka kaare, ka kawtal maa bireedi. A heɓataa feere neldugol men e bireedi. A heɓataa feere neldugol men sukka. A heɓataa feere neldugol men boyri. Gasi, kono accii men wuura e jam. Haray alaa ko a waɗanaali men. Accu yaroowo kankaliba, o waawa heɓude ka o yara kankaliba makko on, taa an peesu mo tun an. Wota soodan mo ɓira ɓeyditaa. Mais wallii mo haa ɓuttara waawa yarde kankaliba makko on e jam. Tabintin ɓuttu on ka wonɗaa ɗon, kala ka konngol maa ngol hewtata, haa tawata ittiroowo kooƴe futti, tawa o waawa ñaamude futtihal makko kal e jam. Wota ɗaɓɓan mo ñiiri e maafe, wota ɗaɓɓan mo teewu dewtaa ɗon, tertoto mo e futtihal makko kal. Wallu mo tun haa ɓuttana mo dok, hara o waaway ñaamude futtihal makko kal, o ɓennita, tawa himo e jam, o senndindiray si ojji no yoni maa si yonaa, si ñamako no feƴƴiti maa si feƴƴitaa. Accudu mo e muuɗum, haray alaa ko a waɗanaali mo yaafo. Ɗum ɗoo fof o saggina, sakkina ɗoo fof, ko kulol yo neɗɗo on hettu ɓuttu mum on, hurriya mum on, geɓal mum ngal, indépendant mum on, o wuura ka leydi, hara ko o hooliiɗo, ko o hisuɗo, kala ka o woni e kala ka o voyasiri o yaari. Sabuna, قال الله سبحانه وتعالى: والأرض وضعها للأنام. فهي الأرض لا تحرك فتنة، ولا تشاغب أحدا، ولا تباغض، ولا تشاتم، ولا تضارب، لأنها خلقت مسخرة للأنام. Allah daali wo men tagii ndii leydi wonande tagoore nden. Allah tun leydi tun o alaano tagude, o maraa haaju e mayri. Allah tun malaa'ika tun o alaano tagude leydi, malaa'ika maraa haaju e mayri. Allah tun ngu kammu tun o alaano tagude leydi, haaju kammu alaa e leydi. Si ɗen faalaa en sorta e leydi, kammu yamirtaa fii ɗum. Kammu naa hoore ndii leydi yuggi, kammu naa hoore ndii leydi mahii. Ndaa si faami, kammu no huuɓiti ndii leydi hooboode, wano kufune maa on huuɓitiri hoore maaɗa nden. Sa sortii leydi e ley koyɗe kammu, alaa deransude kammu. Allah ko waɗiri ndii ɗoo leydi ko fii ndee ɗoo tagoore. Awa non ndii ɗoo leydi kayri non, ndi alaa goy tufude goɗɗo si mo seppude e hoore mayri. Go'o, ndi alaa goy memminde problème kayri tun, hay nan ɗon tremblement de terre waɗii nokku goo, leydi ndin memminike, ndi dimmbike nokku goo. Anndee wonaa waɗannde mayri, wonaa volonté mayri ndi waɗiri ɗum. Anndee ko wonirɓe ɗon ɓen waɗi goɗɗum ko tawata sabimbina yo ɗum waɗu. Kayri tun ndi alaa memminde tun. Kayri tun ndi alaa remiyude. Kayri tun ndi alaa tufude goɗɗo, goɗɗo yaaɓataa ndi. Haa hannde ndi tufa mo. Foti o ndiɓɓu e hoore mayri, foti o dampu ndi, foti o amo e hoore mayri, ndi alaa tufude goɗɗo aduna. Ndi alaa yennude goɗɗo aduna. Ndi alaa hoynude goɗɗo aduna. Ko parce que ndi tagira fii makko, fii yo waawu wuurude e hoore mayri. Idan, si leydi wonaa ndi jinndeede hoore mun ndin, alaa lorrude lan, alaa tufude lan, alaa memminande lan fitina. Ko fii honɗum an hoɗuɗo e mayri on memminantaa lan fitina? Fii honɗum an hoɗuɗo e hoore mayri tufirtaa lan? Fii honɗum an hoɗuɗo e mayri on yennirtaa mi? Fii honɗum an hoɗuɗo e hoore mayri on yawortaa mi, jattaa haqqeeji mayri? An on. Kayri wonaa ndi e hoore mun, hindi muññii mi waɗa e mayri, hoore mayri kala ko mi faalaa, ndi yennataa lan, ndi tufataa lan, ndi hoynataa lan, ndi memminantaa lan fitina. Fii honɗum an wonɗo e hoore mayri waɗantaa lan ɗum? Parce que kayri leydi ndin ko ɗum tagira, ko ɗum tagira. Idan, fal anam ta'malu fawqaha kullu dhalik. Awa, tagoore nden kadi ko yo gollu e hoore mayri ɗii ɗoo fof, ko ndi woni kon gollande tagoore nden, awa tagoore nden kadi ko yo gollu e hoore mayri ɗum ɗoo. Wano woniri non ndi alaa tufude wonɗo hoore mayri, awa wonɗo hoore mayri kadi naa e tufu goɗɗo. Fal anam ta'malu kullu dhalik. Denndaangal ɗi yewtuɗen ɗoo ɗi, wonde leydi ndin hino waɗa nde, ndi alaa tufude goɗɗo, ndi alaa maƴinde goɗɗo, ndi alaa yennude goɗɗo, ndi alaa memminde fitina, wonande hoɗuɓe ɓen e hoore mayri. A kala hoɗuɗo hoore mayri kadi, naa yo waɗu ɗum kadi e hoore mayri. Parce que o yiiraali ndi dans les conditions normales. Idan, ko yo terto kayri leydi ndin ndi waaloo e jam, o terto yimɓe mayri on jinda hoore mayri no faaliraa kadi e jam. Idan, kala hoɗuɗo e hoore mayri ko ɗum ɗoo kadi o lanndaa yo waɗu goy. لذلك هي أيضا ستشهد يوم القيامة عند ربها على كل من أجرم فيها أو قام فتنة أو فجورا أو فسادا على ظهرها. La même chose, ko non woniri kayri leydi ndi yi'uɗon, ndi seeditoyto e hoore tagoore nden ñalaande darngal yeeso Joomi mayri kala bonnuɗo e mayri. Kala waɗɗo fasaad, kala waɗɗo bonki, kala waɗɗo tapaas, kala tooñuɗo goɗɗo, mi seeditoyto e hoore makko. Alla, min ɓee wonɓe e hoore an fow, mi deƴƴinanino ɓe, ɓe huuwi ko ɓe faalaa, kono oo ɗaa kañun accaano hedditiiɓe huuwi ko faalaa. Oo ɗaa meeɗii tufude goɗɗo hoore an. Min ko neeɓi wuurude hoore an kon fow, haa hannde mi tufaali. Ko neeɓuɗaa jindude a wattaaki paɗe, ka buruure, e ka njaareendi, e ka ɗaati, e ka gudoron. Ko neeɓi a tufaaki. Tuma tufiɗaa woo, sa ndaari a taway ko biiniiri tufumaa, a taway ko ɓontiri tufumaa, a taway ko jullu lekkun tufumaa, a taway ko kaaƴun tufumaa. Abadan a tawataa ko leydi ndin ƴummi tufumaa kayri tigiri, waawataa wonde. Laawol kisal. Awa ko wano non kayri leydi ndin kadi, ndi qirritoyto yeeso Allah tabaaraka wa ta'ala, kala waɗuɗo goɗɗo ɗun ɗoo e hoore mayri. Min mi meeɗaali mo waɗde ɗun e nder ko jindi hoore an kon fow, kanko o wanno ɗun kaari. Bonnuɗo himo mari tato seeditotooɓe e hoore makko. Mo o bonni on seedito e hoore makko, o bonnanno huunde kaari. Leydi ndi nambara on waɗaa ndin e hoore mun ndi seedito, si ɗi hara ko étage, centième étage ɓe woni. Leydi ka étage on jooɗii ɗon, ko nii seeditotoo, kaari waɗuno kaari e hoore an. Malaa'ikaaɓe aynuɓe ɓe ɓen kamɓe ɗiɗo, ɓen seeditoo hii hii o waɗuno kaari ɗun ɗon. Ɓee ɗoo tato seeditoto e hoore maa mbonu ɗon, hara seedeyaagal Alla ngal tabaaraka wa ta'ala ngal tawaaka. Idan fii on non, hiɗen soppindira, hiɗen sunnindira butikaaji, hiɗen jattindira motooji, hiɗen jattindira telefonji, hiɗen nanngindira. Woɓɓe no yalta ka suudu mun, yaha juulugol subaka, ɓe majja ka laawol, lutta kustawa haa ɗoo ɓe yi'aa ka fii honɗun. Honɗun ɓe bonni, honɗun ɓe waɗi? Si ɓe bonnu bonnere taƴunde junngo, nanngen ɓe, taƴen junngo ngon, wota en suuɗu ɓe, bloken ɓe, ko yahata 2 mois ɓe yidaali e ɓeynguure maɓɓe nden. Si ɓe bonnu hiddi ko wallinta ɓe piya, wallinen ɓe piyen, acciten. Si ɓe bonnu ko wari ɓe, waren ɓe, o acciten. Kono ɗoo nii nii, wano ɓen jogaaɓe, hiɓe lettii ka ɓe woni ɓeynguure maɓɓe no lettii de plus. Majjiraaɗo Ibnu Aadama fotataa e majjiraaɗo oto. Parce que majjiraaɗo ko jiɓoto, taw si mi hettay ngal otowal, kono taw si oto, ngal otowal an ngal no e naange fewndo ɗoo, ɗun alaa arde e makko. Taw si hara paykoy no siifude ngal fewndo ɗoo, ɗun arataa e makko. Taw si ka ngal won ɗon hara hingal sonji, taw si essence lanni e nder maggal, haaju makko alaa e. Kono majjiraaɗo Ibnu Aadama, himo maaɓi so hettay mo, himo maaɓi si on no ɗon ɗaa ka jooɗii ɗon. Est-ce que mo heɓude ko ñaam? Est-ce que mo condition non? Est-ce que o alaa ittinireede kooƴe piggal? Est-ce que o alaa hirtinireede piggal? Ɓen, ka ɓe woni ɗon, hay maaji ɓe ñaamata, hay huunde kaari ɓe ñaamata. Taw si ɓen no heɓude ɗon ko addana ɓe ñaametee ko jillaaka huunde kaari, ko jillaaka huunde kaari. Majjiraaɗo Ibnu Aadama mo rondi ɗii ɗoo piiji fow. Zulmu zulm. Tooñe de plus woni ko wonaa jinndeede e hoore mum. Jawle yimɓe ɓen, ɓe Alla bagori ɓe, o aawi ka leydi maɓɓe, o hoddiri yo ɓe aru ɓe hoɗa e ndir leydi, o aawi ngalu e nder ɗin, ɗin no jatteede e junngo ɓen jonnee woɓɓe, bal kadi ɓe alaa acceede ɓe wuura e hoore pauvreté maɓɓe on kadi e jambete on. Ay, قال تعالى، قال الله تعالى، Allah tabaaraka wa ta'ala daali, يومئذ, nden ñande, تحدث أخبارها, seedee ndi seeditoto. Ko ɗun wonɗen addude dalil. Leydi ndin ndi seeditoyto ñalaande darngal. Ko ɗun watta ndi seeditoto. Ko ɗuuɗere haala, بأن ربك أوحى لها. Ko parce que ko joom mayri on ko yamiri ndi. فيومئذ, nden ñande, يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Sertugol yimɓe ɓen iwa ka darngal, haray ko ɓe sertuɓe. Woɓɓe ko ashaabul yamiini nden ñande, اللهم اجعلنا معهم. Woɓɓe ko ashaabu shimaali nden ñande. Fii honɗun? ليروا أعمالهم, fii yo ɓe holle njoddi golle maɓɓe ɗin. Woɓɓe si rewii ka nano, yi'ataa njoddi golle mun, ɗun ka aljanna on. Woɓɓe si rewii ka ñaamo, yi'ataa njoddi golle mun, ɓen ɗun ka nano woni, ka yiiti. Idan, ko bee ɓe serta mo, bee jokka laawol ka yi'oyta ɗon njoddi golle mun ɗen hetta. يومئذ أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Kala golluɗo yeru misqaala jarratin ko moƴƴi o taway. Ila e kooyahun ko ɓuri fanɗude, ila e eecun ngoro hara eeso ngon fow timma, ko ƴettuɗaa okkuɗaa goɗɗo nden ñande a yi'ay ɗun. Tawa a eejitiino, hetta. Bonnere ko ɓuri foɗɗude, ila e kuulagol goɗɗo haa e ɓiisagol goɗɗo. Haa ka goɗɗo diisoto ma, so o okkoray goɗɗo wi'a, "Aa, o yaccu ɗon hay so a jonnaali mo ɗum non." Ɗum ɗoo fow muuɗum kadi on tigi o yi'ay o hetta. Ene non, ko jattuɗo goɗɗo otowal mun ngal, ko jattuɗo goɗɗo motooru mun ndun, ko jattuɗo mo kanko tigi suuɗoyi e junngo ɓeynguure makko nden, kaa ko jattuɗo goɗɗo ɓeyngu makko maa ɓiɗɗo makko bloki mo. Tawi neene on e ɓiɗɗo on hino weeya ɓuri ko sonndu arata ka ñakan, lutta ɓiɗɗo mayru on ɗon, ndu kiri karanno e hoore leggal ngal fof. Neeneejo on e baabaajo on taa hino wongorano. Ene hara ko oo ɗoo waɗɗo ngil bonnerewi njanin ɗoo ronkata yi'oyde hetta. اللهم لا. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الخطبة الثانية، خطبة meɗen ɗimmo, الحمد لله رب العالمين. ولي الصالحين عدو للظالمين. Ka kutuba men ɗimmo kadi fahin en yetti Allah tabaraka wa ta'ala, giɗo moƴƴuɓe ɓen, giɗo gomɗinɓe ɓen, gaño bonɓe ɓen, gaño tooñooɓe ɓen. En yetti mo, الحمد لله رب العالمين، أوجب في الإسلام بناء القيادات. En yetti Allah jeyɗo winndere nden on, waɗɗinɗo ka nder Islam fii ɗoftagol, yaani hooreeɓe ɓen. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ɗofte Allah, ɗoftoɗon Nelaaɗo, ɗoftoɗon kala joomiraaɗo fiyaake hakkunde mum. Ila e wonɗo président kaye jokkere enɗan mon on ka musidal maa ka quartier, haray o woni ulil amr e on association mooɗon ɗon. Allah yamiri yo ɓee ɗoo fow ɗofte, wi'ɗen sarti, maadaama ɓe yamiraali ko Allah haɗi, maadaama ɓe haɗaali ko Allah e Nelaaɗo on yamiri. En seeditike alaa o reweteeɗo si wonaa oo ɗoo Allaajo. En seeditike Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo Allah tabaraka wa taala, ko Nelaaɗo makko. Oo ɗoo Nelaaɗo maakuɗo: إذا سافر اثنان فليؤمر أحدهما على الآخر. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. En yetti, en jarni, en du'anike oo ɗoo Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yamirɗo wonde manna si ɗon voyaasude on ɗiɗo nattiri dow, haray tawi hay si ko on ɗiɗo pet, yo goɗɗo waɗu amiiru e hoore oya. Yaani kamɓe ɗiɗo yo oya waɗu ooɗaa amiiru e hoore makko, kanko ɓaa ooɗaa watta haanaa waɗude e hoore mum amiiru e hoore enen ɗiɗo en fof, taa ko min woni amiiru on nani, haray ɗum ɗon haanataa. Awa yo ooɗaa jaɓu waɗude ooɗaa amiiru e hoore makko. Hara ko ɓe ɗiɗo pet. Itti e sikke tato, itti e sikke otowal tew, itti e sikke si tawi ko groupe, ko siiren, ko oto buy, itti e sikke e jamaa quartier, itti e sikke e jamaa pays. Yaani, a ko yen faamu, ko wi'etee kon élection, ko yen faamu no tippaa e oo ɗoo hadis. On no waawee dallinoreede fii suɓugol hooreejo. Hay si tawi non no wonaa suɓireede no woopitiri. Min naali, oo ɗoo hadis no dallinoree waɗirgol élection no wonɗen waɗirde ni, naa ɗum mi wi'i. Mi wi'i, oo ɗoo hadis no dallinoree ɗoo etagol ɗoo haa hooreejo heɓoo, mo no yamira huuwee, mo no haɗa accee, mo no yamira yo imme immee, mo no yamira yo jooɗo jooɗee. Parce que ɓe maaki hay si ko ɗiɗo woni voyasude, yo oya ammin oya e hoore makko. Jooni non itti e sikke ka 11 millions, 15 millions de habitants woni, ɓee ɗoo ɓuri hanndude e suɓugol hooreejo mo no wona hoore maɓɓe. Ayyuhal muslimun, hey ko onon yo juulɓe, al intikhabat min al mubadi al insaniya al hasana, li annaha tad'u ila al adalati al ijtimaiya fi al hukam, fa laysat wasilatan ila at tashattumi wat tabaghud wat tadarub, bal tahdifu ila al maslaha al amma, li yusbaha al jami'u fi zilli salamin wa hubbin wa khayrin yahza bihi kullu fardin wa baytin wa baladin. Musidɓe julɓe, yo on anndu ko ko wi'etee élection, al mukhabat. Yaani, on mooɗon ka Arab, on ɗon wattete élection ka haala français. Yo en anndu ko ko wi'etee élection, ko huunde nde Islaamu fuɗɗi. Kono non, no Islaamu fuɗɗirnoo non sansaama, waylaama. Kono ko yo en anndu ko huunde nde Islaamu fuɗɗi e nder mum, jaɓi. Masalan, nde Sayyidina Umar bun al-Khattabi tufanoo ka ganngunal himo julnude. A neeɓaali o yi'etee kiɗi yaltiti. Abu Lu'lu, ɗen anndi ko on woni ko tufi mo, Alyahudaajo. Neeɓaali o yi'i ko wayti ñaamude kon no yaltirde ka reedu, o anndi o alaa hisude. O luɓii ɗon kaye, bic, maa kala ko winndirtenoo fewndo on, on smart. Hannde min nata jooni bikku yimɓe ɓen ɗuuɗi lande toroyno enen hari non bikku no woodunoo fewndo on say. Kala ko winndete o inni, o winndi ɗo yimɓe jeego. Jeyaa e maɓɓe Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Saad bun Abi Waqqas, Abdurrahman bun Awf, Abu Ubayda, miɗo ɓuri sikkude Zaid bun Saad. En tout cas, ɗo o suɓi njeego. O wi'i, yo ɓee ɗoo njeego suɓu lontotooɗo lan hakkunde maɓɓe. Ɗum ko élection. Hada al-muhabat. Alaa ko piren ɗum so wonaa élection. Kono non, mi inni, wonaa no Islaamu innirnoo no e waɗire, wonaa waɗireede. Kono non ko Islaamu yamiri, ko Islaamu fuɗɗi, ko Islaamu kereyi, ko wi'etee kon élection. Ko ɓaa julɓe ɓen waɗi ɗum hakkundeeji muuɗum, Alyahuuda e Annasaara e ñemmi, sinaa ɗum kamɓe ɗon anndi ko ruwaayon tun, ko ruwaayon tun, ko ruwaayon tun. Haa ka woni ɗo e leyɗeele maɓɓe ɓurɗe heewde ɗen ko ruwaayon tun, ko Royaume-Uni, Angleterre to, Belgique ko roi, Italie ko roi, Espagne ko roi, ɓee ɗoo fof ko premier ministre votant. Ko ɓuri heewde ko. Ko Islam woni ko yiiraa waɗugol ko wi'etee kon élection. Jeyit. Kono non, oo ɗoo élection ko fii yo neɗɗo yaagal neɗɗo on moƴƴu. Ko fii ɗum waɗi si Islam sinci ɗum. Oo ɗoo Islam, oo ɗoo élection nodday faade e nunɗal, faade e mooɓondiral, faade e moƴƴugol ñaawoore nden. Kono wonii cas contraire jooni. Élection on jooni wonii noddoowo e ooñaare. Laysat ilal adala hannde kadi. O wonii noddoowo faade e al farq, sertugol, wonaa al ijtimaiya hannde kadi. O wonii noddoowo e anngal ñaawoore, e anngal nunɗal, e anngal peewal. Mais hadaf Islam e kereyugol, sincugol ko wi'etee kon élection, ko fii oo ɗoo élection hino nodda faade e nunɗal, e mooɓondiral, e kawtital, e ñaawoore. Fa laysat, oo ɗoo élection wonaali ko o sinciraa, tawata ko jokkorgal faade e yennindirgol hakkundeeji meɗen, e tikkindirangol monondirana hakkundeeji meɗen, e piirugol hakkundeeji meɗen, e bonnugol moƴƴere nden e ɓuttu on hakkundeeji meɗen. Bal ko oo ɗoo élection keriranoo ka nder Islam, ko hadaf maslaha huuɓutuɗo hakkunde tagoore nden fof. Fii yo yimɓe ɓen fof wonu e ley koyɗe ɗowdi ɓuttu on, e ley koyɗe ɗowdi yiɗindiral ngal e giggol ngol, haa mo bee waawa hettude geɓal mun ngal e moƴƴere muuɗum nden, haa suudu kala waawa hettude geɓal mun ngal e moƴƴere muuɗum nden, haa leydi kala waawa hettude geɓal mun ngal e moƴƴere muuɗum. C'est pourquoi l'islam a créé l'élection. Ko fii ɗum ɗoo waɗi si ko wi'etee kon Islam sinci ɗum. Mais jooni en anndi ko contraire. Ko Islam sinciri fii ɗum ɗoo kon, jooni ko contraire ɗum ɗoo wonaa waɗeede. Jooni non, en noddii appel solennel. Ila e président ndi CENI, haa e waɗaaɗo hooreejo ko wi'etenoo kon Fospel, jooni ɓe sansi ɗum ɗo, mi anndaa si ko Fosil maa ko honno. Haray ko ɓee ɗoo ɗiɗo woni ko woni tête e hooreejo élection haa hewtiti ministre de l'intérieur. Hay si ɗen anndi no woodi kuwaafuɗo ɓee ɗoo fof, kono ko feññinaa kon wonaa on woni hooreejo élection, ko feññinaa hunduko on alaa élection. Ko ɗum waɗi enen kadi e wallina innde makko. Ɓee ɗoo tawɓe halfinaama oo ɗoo élection, en torike ɓe yo ɓe waylutu électionji ɗin haa ɗi wonta no Islaamu wi'iri ɗi non, haa ɗi wonta fii ko Islaamu sinciri ɗi fii mun kon. Hara élection on sabimbinay mooɓondiral, sabimbinay giggol, sabimbinay jogondiral, sabimbinay commune kala yo hettu haqqee mum, sabimbinay quartier kala yo hettu haqqee mum, sabimbinay yo pays kala hettu haqqee mum, sabimbinay yo galle kala hettu haqqee mum. Halfinaaɓe élection ɓen e nder leydi Lagine ndin, sikke woo alaa ɓe jentoto kutuba on. No jeyaa e députéɓe national, jeyaaɓe ka mouvance o, jeyaaɓe ka politique o, hendotooɓe kutuba on jooni bi idnillahi tabaraka wa taala ɓaawo mi gayni. No jeyaa e minisiɓe kadi hendotooɓe kutuba on kadi jooni ɓaawo ɓe gayni. Haray ɓee ɗoo fof en torike ɓe, si tawii ɓe jeyaa e ɗee mojoɓe ɗaa tati ka CENI, maa ka halfinaaɓe ko wi'etee kon Fosil, maa ka ministre de l'intérieur, si ɓe jeyaa e ɓee, en torike ɓe, en jeejii ɓe, yo ɓe waylutu électionji Lagine ɗin, haa ɗi wonta e hoore ko Islaamu sinci ɗi fii mun kon. Ɗum woni ɗi wonta ko mooɓindirta yimɓe ɓen, ɗi wonta ko yiɗindirta yimɓe ɓen. Wota ɗi wonu piiro, yo ɗi iwu e piiro. Yo ɗi iwu e yennindiro. Yo ɗi iwu e jattindiro. Yo ɗi iwu e fusindira no magasinji. Yo ɗi iwu e jattindira no motooji. Yo ɗi kanji élection ji ɗi artu ko haani ko. Si tawi ɓee ɗoo hendotooɓe o kutuba jooni ɓe jeyaaka e ɓen, kono ɓaale ɓe yiiday e ɓen, awa en nelii ɓe e maɓɓe. Hada huwa. Ko ɗum woni nder ton. Idan, ayyuhal muslimun, hey ko onon yo julɓe. En alaa noddude keefeero. Ko julɗo on ɗin noddude. Inna alhifaza ala salam lada almuslim wajibun. Wajibun ko wujubi salati aw siyam wa ghayriha min al ibadat. Yo on anndu citoyenjo julɗo on, reenugol makko ɓuttu on paix, tabita e quartier makko on, tabita e commune makko on, tabita e pays makko on. Ɗum ko waɗɗii ɗum mo wano juulugol waɗɗori mo, wano hajjugol waɗɗori mo, wano hoorugol waɗɗori mo. E denndaangal dewe hedditiiɗen no waɗɗori mo non kanko citoyenjo quartier on, etagol rewa rewete ɗin fof haa ɓutti, wona ka quartier makko. Ko non ɗum ɗon kadi waɗɗori mo. Si tawiino oo ɗoo tigi noddii faade e division, o noddii faade e leƴƴi leƴƴi yaagal, o noddii faade e diina diina yaagal, o noddii faade e préfecture préfecture yaagal, o noddii faade e commune commune yaagal, ɓe commune ɓe to no sikki no ɓuri enen o commune nga, wota en accan ɓe ɗum, wota en jaɓan ɓe ɗum, huynen ɓe, e ko nannditata e ɗum. Haray yo anndu o yeebii kadi, o heɓii bakkaatu kadi, wa yeebuɗo julde. Ko yeebuɗo korka, ko waɗi non? Ko yamirɗo yo juule jannge hoore, ko ɗoo yamiri kadi yo ɓuttu e kisiyee tabintine kadi hakkunde julɓe ɓen. Ko kadi yamiri ɗum. Ko yi, wala yajibu alayhi fi hadhihi al-ayyami al-qalaili ayyamu al-intikhabat an yansa an al-hifaz ala huquqi ikhwanihi al-muslimin tiwala sanawatin madida qabla al-intikhabat min husni jiwarin wa ta'awunin bayna afradi al-muslimin wa hubbul khayri lil jami'. Haananaa citoyenjo on nde o jaɓata woo ka fewndo élection ji ɗoo. Woo. On nani ko e kaari wi'i ka radio on nokkel kaari. On nani ka kaari watta ka meeting ji makko ko honɗum o wi'i. On nani ko honɗum kaarijo wi'i ka siège makko de ko honɗum o wi'i. Woo o waɗay huunde kaari ɓeeɗa. Woo o waɗay ɓeeɗa huunde kaari. Woo kanko si o gañike o toŋay ɗum ɗaaɗa. Woo kanko si o gañike o waɗay ɗum ɗaaɗa. On nani ɗum, on nani ɗum. Sellantaa citoyenjo gooto ka o eggina oo konnguɗi woo hakkundeeji meɗen. Laawol kisal ko laawol e nder période oo ɗoo élection. Ɗum waɗa sabu haa o yejjita moƴƴere ko jamaa moƴƴii mo, ko leƴƴi moƴƴii e makko, ko kawtaaɓe moƴƴii e makko des années, des années adi élection ji ɗin. Sabu ɗum ɗoo waɗa o yejjita ko ɓee ɗoo moƴƴii kon e makko ila ɓe yiidi ka quartier ɗon, ila ɓe hawri ka commune ɗon, ila ɓe hawri ka pays ɗon. O daro, ɗum woni duuɓi duuɓi maa lebbi lebbi, o daro o yejjita ɗum ɗoo fof bimbi gooto, o wona e bonotooɗo e maɓɓe. Awa ɗum haananaa citoyenjo. Kutuba on no noddi en e ɗum ɗoo fof, musidɓe julɓe. Kutuba on no haɗi e ɗum ɗoo fof muuɗum. Reenoɗen, watten yiili. Haray moƴƴoɗen e kawtalji meɗen ɗin, wonen wallindirooɓe hakkunde julɓe ɓen. Fattaqullah, kulee Allah tabaraka wa taala fi anfusikum wa fi ikhwanikum almuslimin wa fi biladikum. Fallahu subhanahu wa taala yuraqibu as-sagair thumma al-kabair. Awa reenee, musidɓe julɓe, hulee Allah e fii hoore mon on tigi taw. Yiltoɗon hulon Allah e fii ɓee musidɓe mooɗon julɓe. Yiltoɗon hulon Allah fii leydi mooɗon ndin. Hulee Allah alegol fii ta on yeebo. Yiltoɗon hulanon ɓee ɗaa kadi Allah fii ta ɓe yeebo. Yiltoɗon hulanon leydi ndin kadi fii ta ndi yeebo. Ndaaree no bauxite wona addireede naɓe. Port hari ko port tun nga wona addireede e port. Jooni ɗum no yollireede ɗaa, no yollireede ɗaa, no naɓireede ɗaa, no yaɓireede ɗaa, no naɓireede ɗaa. Hulee Allah fii ndii leydi. Hulee Allah fii biyenji ɗi ndii ɗoo leydi. Yandi, fii ɓaa a laamike na an tun jeyi ɗum. Si tawii 11 millions habitants woni e pays on, si tawii ko 15 millions de habitants woni e pays on, si tawii woni tonne gooto bauxite naadi 1 million de dollars, haray ko yaa anndu na an tun e ɓe laamoduɗaa ɓen feendu ɗon jeyi on 1 million de dollars. Waɗon 1 million de dollars divisé par 15 millions. Si yaltii ɗon 1 dollar gooto kala, haray ko on 1 dollar haanɗaa ƴettude fii ɓay ko a laami. Wallina 1 dollar on fii 15 millions de habitants hedditiiɓe. O wuli gite, o huttataa hoore. La budda an naqula kullu. Ko bee tun waawen yewtude fof fii o weetu. Alima man amila wa jahila man jahila. Hannde kadi faama jaɓa, on mo Allah hoddiranaa yo jaɓu. Saloo, bewa, wuminoo gite muuɗum ɗen, faamina yi'aali, faamina anndaali. On mo muuyanaaka yo jaɓu. Mais hara wonaali ko ɓaa karamokooɓe ɓen waajaaki, ko ɓaa imaamuuɓe ɓen yottinaali, ko ɓaa karamokooɓe ɓen yottinaali. Hara ɓe yottini, hara mo jaɓaali, o jaɓaali, o maraa nganto e argument pus ko o dallinora e hoore Allah tabaaraka wa taala. Annde, Allah mo ƴewti e koy paykoy tosokoy, baaray koy laawi, jattay koy telefonji, pusay koy pare-brise ji yimɓe. Ko non kadi o ƴewtori e njanɗuɓe, imminayɓe otowal wiikulo e gunndoo waroyee kaari, imminayɓe otowal e gunndoo nanngoyee kaari, imminooɓe siiñayɓe goɗɗum ka nder e nder saal weddiiɗo, kamɓe tun hakkunde maɓɓe, woɓɓe goo siiña, men yaananii on nokko e huunde kaari, siiña hakkunde maɓɓe kamɓe tun, men yaananii on ñeɗo e huunde kaari. Allah no reeni togosoy koy wano o reeniri njanɗuɓe ɓen. O wele kara wono wele hunduko. Mo reeni fow. Watten yiili, musiɓɓe julɓe tedduɓe. فما يلفظ من قول إلا لديه عتيد رقيب. Ibnu Aadama o wowlataa konngol so wonaa o wi'eteeɗo Raqiibu e Atiidu, ko isma malaa'ika'en, ko inɗe malaa'ikaaɓe ɗiɗo, so wonaa ɓe no ƴewtii mo, no watti yiili e muuɗum, ɓe winnday, ɓe arestiray, ɓe filmay. Ɓe winnday e kaydi, ɓe arestiray e audio, ɓe filma kadi e vidéo. Ɗii ɗoo tati kala, binndol ngol janngee ñalaande darngal, audio on jentee, vidéo on ndaaree. Paykoy koy non wo mawɓe ɓe wo. Paykoy no wona paykoy ka duuɓi, no wona paykoy ka responsabilité yaagal. Mawɓe no wona ka duuɓi, no wona ka responsabilité yaagal. Si paykun toso kun wonii ɗoo député, maa wonii ɗoo maire de commune, maa wonii ɗoo ministre, maa wonii président de la République, maa wonii imam, wonii mawɗo hella ɗon. Wonii baabaaru hella ɗon. Fii ko paykun, fii ko moins de 30 ans maa 20 ans. Haray wonii njano hella ɗon. Ko wano non toowuɗo duuɓi, so wonii laamaaɗo e gootel ɗii ɗoo, wonii paykun hella ɗon. Awa Alla no nanirta non, no hunjori non, no woni arestirde non, no hasbirta non, no yoɓirta non. Toso koy koy ka duuɓi e toso koy koy ka poste, ko non kadi o hasbirta njanɗuɓe ɓen ka duuɓi e njanɗuɓe ɓen ka poste. هذا هو. أي، فلا بقاء لأحد في الدنيا، فالموت يترقب بك في كل دقيقة وثانية. Yo en anndu alaa solution fus ko waawataa rewde haa heddoɗaa. Alaa solution fus ko waawataa rewde haa luttaa e laamu. Wallaahi a maayay, accaagu maa ngu follon waɗi. Alaa ngal waawataa rewde haa luttaa laamaade. Wota eto kisa. Alaa ngal waawataa rewde haa luttidaa e jawdi. Wota eto kisa. Eto waawaa haa tawa a luttiday e diina maa kan, ɓaa sa maayii kan ɗon a yaaday e mum. Ɓaawo a maayii, ɓiɓɓe maa e ɓeynguuli maa, ko ronay maa, ko jawle maa ɗen e laamu maa ngun, men ronii mo diina makko kan nanaaka haa hannde. Men renii mo golle makko moƴƴe ɗen nanaaka haa hannde. Maa jattayɓe, maa bulokayɓe compte bancaire ji. Ko jawdi ko o naɓi, ko o darno e Sénégal, maa o darni France, hôtel ji, e ko nantata e mum ɗin ɗon bulokaama, ɓe buloki. Maa compte bancaire ji makko ɗin ka leydi ɗoo bulokaama, maa ɗiɗi extérieur bulokaama. Ko o juuli kon men bulokuno, men jaɓaano o yaada e mum, nanaaka haa hannde. Ko o itti sadaka kon baraaji mum ɗin men bulokuno, o yaadaano e mum, nanaaka haa hannde. Yiɓɓe ronataa ɗum ɗon, ayɓe bulokataa ɗum ɗon. Eto luttidaa e kaa diina maa. Wota ŋato e laamu. Wota jaɓu bonnugol sariyaaji leydi ɗi tawɗaa ɗin. An yo chef secteur, an yo chef quartier, an yo hooreejo site. Haray ko ɗoo woni kutuba meɗen on, leer ka happanoɗen ɗon, ko ɗoo woni ko lanni. Dimanche, faɗɗi janngo hiɗen yahude élection. E mal islah, kon ɗon laaɓa reedu ko marɗen ko jonnen jamaa on. Yo gooto kala wakkilo yaha na ɗaɓɓita carte électeur nde. Haa ka woni ɗon no woodi mi yewtidata e mum inna menen ɗoo min hettaali. Yo ɓe eto haa ɓe hetta ma haa ɓe ronka wota ɓe jooɗo. Ka ɓe yi'aa ɗon ɓe inna min, ɓe wi'i min ɗoo haa nii mi hettaali. Ka fottuɗon ɗon ɓe wowlan ma hiɓe kondani, parce que naa ɗon hettoto. Ko e taw ko mi yi'aali ma, e ko miɗo jokki ɓe électeur wala nga. Premier conseiller. Ɗin mun ɗo, ya en votiren hoore needi. No CENI on jokkiri non sensibilisation ka télévision, langue nationale e français, fof ɓe jokki. Yahen voten no haaniri, ta en yennu goɗɗo, ta en pii goɗɗo. Arten, aynen quartier ka votuɗen ɗon haa annden. Hara si wujjoyte dow to, ko ton wujjoya, kono dow na footu men enen en kippuno haa annduɗen quartier amen ko kaari wonno eli, commune amen nokkel kaari ko kaari wonno eli. Kippen ɗum. Ko aldaa e yennugol goɗɗo, mo yennii ma terto ka yotto. Ko aldaa e piigol goɗɗo, mo piima yeeto mo an a neiraaka ɗum kam. E ko nannditata e ɗii ɗoo piiji, ko ɗum wasiiɗen jamaa on waɗa needi. Si a nanii ko mo faalaɗaa on gañitanaako e dansugol, suuyu sujjaa sajadatu shukur, toroɗaa Alla yo Alla wawnu mo naɓugol ko o jonnaa kon. Heewii weltiiɓe fii ɓaamu mun no gañi, o wakkii, o naɓi, o daasi, o pooɗi, o yuppiti, haa fof majji luttiri ni. Oɗa weltinooɗo ko kaari gañi, o wonti ninsuɗo ko kaari gañi. Suuyu sujjaa, waɗaa sajadatu shukur. Toroɗaa Alla yo Alla wawnu mo o naɓugol. Si a yeetaama le cas contraire, wonaa mo votanɗaa on, wonaa mo faalanaɗaa on gañi. Yettu Alla, innu Alla, mi anndi ko hannde moƴƴera, min ko mi feltunoo ko kaari. No miɗo anndi a waɗantaa lan ko moƴƴanaa lan ko. Si tawi ɗum yiltondirii ɗo, haa Alla an a yeetike lan ko kaari gañi, mi anndi ko moƴƴere an nden non mi jaɓi. Ko wasiyee an on non woni ko mi wasiyii en. Haray ko mi torantoo en Alla tabaaraka wa ta'ala, jamaa on no torii du'aaji ɗuuɗuɗi, woɓɓe no nawni, woɓɓe no nawnira, woɓɓe no dépose fii kaydiiji, woɓɓe no humpitii tumboy mun leydi no jatteede, woɓɓe conteneurji mun no bloka ka port, woɓɓe marchandise mun no kali, ɓe ronku yo marche, woɓɓe marchandise mun on bal kalu ka laawol, ɓe ronku yo hewtu, woɓɓe no dépose fii kaydiiji yahugol e ko nannditata e ɗum, woɓɓe no sattira, noone no ɓe wakkilori, wo ko non ɓeydi de sattir. Woɓɓe no torii du'aa fii jiidi, woɓɓe no torii du'aa fii dewle. Ɗum ɗoo fof no woodi ka. En wulla e Alla tabaaraka wa taala, en torki Alla tedduɗo toowuɗo on, enen fow. E denndaangal toriiɓe en du'aa, yaa Hayyu, yaa Qayyuum, yaa Allaahu, yaa Rahmaan, yaa Aliimu, yaa Hakiim, yaa Aliyyu, yaa Aziim, men fow, menen e toriiɓe men du'aa, toriiɓe du'aa e toraaɓe du'aa, men fow hiɗa anndi ko muusata men Alla sellin. Men fow hiɗa anndi ko aanini men Alla ittu. Men fow hiɗa anndi ko honɗum men faalaa okkor men. Men fow hiɗa anndi ko honɗum men nangi tawi no sattiri men, no sattani men, hoynan men. Men fow hiɗa anndi ko haaju honɗum men nangi Alla huntu mo. Men fow hiɗa anndi ko e hoore programme honɗum men woni Alla newinan men. Yaa ilaahal awwaliina wal aakhiriin, antal muyassir. Mi torki Alla tabaaraka wa taala, ɓee ɗoo yaltuɓe fii oo ɗoo wonugol maire de commune urbaine e commune rurale e chef quartier yaagal, Alla, kala mo annduɗaa so o gañike e on commune, so o gañike on CRD, o nafay men, o huuway ko moƴƴani men, menen tooliiɓe ɓen ka juulirɗe ɗoo, e kala julɓe toolorɓe e juulirɗe e aduna on hedditiiɗe, ɓe nafay diina maaɗa kan, Alla gañin on ɗon kala ka o iwri e partiiji ɗin. Alla yiilu ɓerɗe votooɓe ɓen fewtina e votangol on ɗon, yiila ɓerɗe jontitayɓe résultat fewtina e jontugol résultat on non, kala ka o iwri e partiiji ɗin. Mi torike ma Alla, kala mo annduɗaa e nder ɓee ɗoo désignaaɓe waɗaaɓe tête de liste, kala mo annduɗaa so laamike Islaamu wullay ɗon, julɓe e citoyen ɓe ko woni ɗon wullay ɗon, menen ɓee tooliiɓe ka juulirɗe ɗoo khassatan, Alla mi toranike men ma. Men wullay ɗon, ɓe lorray men, ɓe sonjay men, Alla pottin mo. Alla yiilu ɓerɗe votooɓe ɓen itta e votangol makko kala ka o représentira e partiiji ɗin, mi tefa Paul ma Pierre, mi tefa oɗa ma oɗa, yaa Hayyu yaa Qayyuum, yaa Allaahu yaa Rahmaan, yaa ilaahal awwaliina wal aakhiriin. Sonja e tapas e baarugol laawi e sokindiro e fellindiro ñama ko woowi waɗde e électionji feƴƴuɗi ɗin. Alla heedu men, Alla ittu ɗum, Alla hisin men e ɗii électionji ɗoo e nga'al, yaa Allaahu yaa Rahmaan. Yo Alla yiilu ɓerɗe jonnitayɓe résultat ɓen, CENI haa e justice, fewtina e jonnutugol gañiiɗo on ka o gañii ɗon. Alla yiilu ɓerɗe maɓɓe ɗen itta e wujjugol. Alla anndi ɓe wujjataake, yaa Mujiibul Mudtar. Alla yiilu ɓerɗe jonnitayɓe résultat ɓen, fewtina e jonnutugol gooto kala gañan mun on, hara ɓe tooñaali, fewtina e jonnutugol gooto défaite muuɗum on, ko on tigi mari sabu wowna. Yaa Rabbal aalamiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يسر لنا أمورنا كلها. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم من أراد بنا وأموالنا وبلادنا خيرا، اللهم وله علينا. اللهم ملكه علينا. اللهم من أراد بنا وأموالنا ونفوسنا وأهلينا شرا اللهم لا تملكه علينا. اللهم إن كان هو مالكا علينا تنزع الملك علينا، تنزع الملك منه علينا. يا إله الأولين والآخرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.